Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa ddigidol yr wythnos hon o ganol eira Sir Gâr. Hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch i chi am ymuno ni a bendith ar yr oedfa. Y gair oedd yn bod ar y dechrau cyntaf. Roedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Roedd gyda Duw o'r dechrau cyntaf un. Drwyddo a crëwyd popeth sy'n bod. Does dim byd yn bodoli ond beth greodd e. Ynddo ef roedd bywyd, a'r bywyd hwnnw'n rhoi golau i bobl. Mae'r gole'n dal i ddisgleirio yn y tywyllwch, a'r tywyllwch wedi methu ei ddiffodd. Daeth dyn o'r enw Ioan i'r golwg. Duw oedd wedi anfon Ioan i roi tystiolaeth, i ddweud wrth bawb am y gole, er mwyn i bawb ddod i gredu drwy'r hyn oedd yn ei ddweud. Nid Ioan ei hun oedd y gole. Dweud wrth bobl am y gole oedd e'n gwneud. Roedd y gole go iawn, sy'n rhoi golau i bawb, ar fin dod i'r byd. penwythnos hwn yn un llawn cyffro yma yng Nghaerfyrddin. Dyma benwythnos troi goleuadau Nadolig y dref ymlaen, a mae yna weithgareddau trwy gydol y penwythnos a digon o fwrlwm i weld yn y dre. Bob mis Rhagfyr, mae'n strydoedd, ein cartrefi, ein heglwysi yn dechrau disgleirio. Mae goleuadau Nadolig yn ymddangos ym mhob man, ar goed, ar doiau, o amgylch ffensys, yn ein ffenestri. Mae'r goleuadau'n hynny yn troi llefydd cyffredin yn lefydd hardd dros dro. Ond nid addurn yn unig yw goleuadau Nadolig. Mae yna neges iddyn nhw. Mae'r goleuadau'n tystio i rhywbeth. Maen nhw'n ein hatgoffa ni o'r gwirionedd sydd yng nghalon y Nadolig, bod goleuni wedi dod i'n byd ni yn Iesu Grist. Mae goleuadau Nadolig yn ein hatgoffa ni mai Duw gymrodd y cam cynta' yw'n Duw ni. A chyn i ni osod ein goleuadau Nadolig, mae'n cartrefi ni, mae'n trefi a'n hardaloedd ni yn itha tywyll ac yn oer yndyn nhw. Cyn i Iesu ddod i'n byd ni, mi roedd ein byd ni'n dywyll yn ysbrydol hefyd. Ond fe ddath Duw ato ni. Felly nid rhyw fwlb trydan LED na channwyll gynnes oedd goleuadau cyntaf y Nadolig, ond seren a osodwyd gan Dduw yn yr awyr oedd hi, yn cyhoeddi genedigaeth Iesu. Fel i ni'n troi switsh ymlaen i ddod â golau i'r tŷ, fe drodd Duw y switsh ein iachawdwriaeth ni ymlaen hefyd drwy anfon ei fab i'n byd ni. Mae'r goleuadau Nadolig hefyd yn datgelu yndyn nhw. Dydyn nhw ddim yn cuddio, maen nhw'n datgelu rhyw bethau. Pan mewn ni fewn i stafell sydd wedi goleuo gan goeden Nadolig, i ni'n gallu gweld yr hyn na allen ni weld o'r blaen. Dyw'r goleuadau, dyn nhw ddim yn cuddio pethau, maen nhw'n datgelu pethau. Ac fe ddath Iesu Grist i'n byd ni i ddatgelu rhyw bethau hefyd. I ddatgelu pwy yw Duw. I ddatgelu pwy ydyn ni hefyd. Ac i ddatgelu'r hyn sydd ei angen arno ni. Mae e'n tywynnu i gorneli cudd ein calonnau. Dyw e ddim yn dod i'n cywilyddio ni, ond mae e'n dod i'n iachau ni. Mae goleuni Crist yn oleuni tyner iawn. Fel goleuadau Nadolig, mae e'n denu. Mae e'n ein gwahodd yn nes ato fe. A mae e'n dweud, mae harddwch yma. Dewch a gwelwch. Mae goleuadau Nadolig yn dod â llawenydd i eraill hefyd yn dyn nhw. Dyma'r peth rhyfeddol. I ni rhoi goleuadau i fyny ar gyfer ein cartrefi'n hunain, ond mae pawb arall yn cael mwynhad o weld y goleuadau hefyd. Mae'n llawenydd ni'n dod yn rhyw rhodd i fobl eraill hefyd. Yn yr un modd mae bywyd wedi oleuo gan Grist yn gallu bod yn fendith i fobl eraill. Mae'n caredigrwydd ni'n dod â chysur i rywun arall. Mae'n maddeuant ni'n dod â iachâd. Mae'n haelioni ni'n dod â bendith a gobaith. Pan fydd Duw yn goleuo'n bywydau ni, dydy'r goleuni hwnnw ddim fod i gael ei guddio. Mae Iesu'n dweud, Gadewch i'ch goleuni lewyrchu ger bron bobl eraill. Falle bod ni'n meddwl bod ein goleuni ni'n fach iawn, ond mae hyd yn oed y goleuni lleia yn medru bod yn bwerus iawn mewn tywyllwch. A dydy'r tywyllwch ddim yn gallu stopio'r goleuni. Wath pa mor dywyll yw'r noson, dyw e ddim yn gallu diffodd yr un golau Nadolig. Nid yw'r tywyllwch yn gryfach Dim ond absenoldeb golau yw tywyllwch. A dyna pam bod y Nadolig yn bwysig. Ni all drygioni orchfygu'r Gwaredwr. Ni all ofn orchfygu heddwch Duw. Ni all marwolaeth orchfygu'r atgyfodiad, a ni all tywyllwch orchfygu goleuni'r byd. Bob tro felly y gwelwn ni'r goleuadau Nadolig yn disgleirio yn y nos y Nadolig hwn, cofiwn bod Iesu'n parhau i ddisgleirio, bod Iesu'n parhau i orchfygu. Iesu yw'r goleuni na all y tywyllwch ei oresgyn. Amen. Tyrd atom ni, O greu Gweddïwn. Arglwydd, diolchwn i ti fod oleuni wedi gwawrio ar dywyllwch ein byd ni, trwy dy air yng Nghrist Iesu. A thrwy hynny wedi rhoi golwg newydd i ni ar ogoniant y gariad. I fod e wedi gwasgaru tywyllwch ein hanobaith, ac wedi deffro'r meddyliaeth geisio, ac i roi ni weledigaeth o ddynoliaeth wedi dyrchafu i ogoniant. Helpa ni yn llewyrch d'oleuni i ganfod y ffordd at Iesu, ac yn ei gwmni ef y ffordd i'r bywyd. Arglwydd, clyw ein gweddi dros y rheini sydd yn cerdded mewn tywyllwch heddi. Y rhai sydd mewn unigrwydd a dieithriwch, wedi llethu gan swildod a nerfusrwydd, a heb neb i'w cynnal a'u hymgeleddu. Arglwydd, rho oleuni dy gwmni iddynt. I'r rhai sydd mewn afiechyd a gwendid, sydd yn anobeithio am wellhad ac yng ngafel nos dywyll i pryderon, Arglwydd, rho oleuni dy ddiddanwch iddynt. I'r rhai sydd mewn amheuon ac ofnau, sy 'di colli golwg arnat ti, ac yn methu gweld ystyr na diben i'w bywyd, Arglwydd, rho oleuni dy wirionedd. I'r rhai sydd mewn tlodi a newyn, sydd wedi llorio gan eu hamgylchiadau, ac yn dioddef oherwydd trachwant eraill, Arglwydd, rho oleuni dy gyfiawnder. Gweddïwn ar i'th blant ym mhob man ddod o hyd i llawnder a llawenydd bywyd, o fewn teyrnas loyw dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddïo gweddi'r Arglwydd gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, ac yn gynnes hefyd. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen. Sy'n